Ia o le REC ski. Ia le la e avo i Sawai ia ki. O whatau o pea. Longa winga a o whaia koe le ai. Ia kipi loa le whainga malo. Ia te kau sa makalkalangoa makalwa ko mukwa kawa ke le REC ski. Whawau le REC. Ale kurangala na vo sa matala noai. Ia ma le pare meo New Zealand. Hai whawhitai lona whai malanga mai ma whilo e matato. Le mela e lo tawhi. E te tau na una ia e whainga malo. E na ia whawhai ngō fie mo tato tangata. Le tūlanga hoi le whainga malanga. He reo se mele le mele ai fia malanga i shokinga e kalsanga mai lea e kalsanga mai online. No winga e loas ia masau computer whaunga. Ia kero kankai ring computer. Kasi ngā mea I hope o lo langa e a fu i el malo. E o ngatasi ma tūlanga i o whengawo. Whawhengo fie, whengo visa. Foi per mesa iei momoa. O lo atua o il ofisa. Mau mai lo mo visa. A le lo me whakalkali il koru vai aso. A le oki koe ruaso kamu. E makua le kal whengai. A whainai whatau e New Zealand i le tato vano nofo. Ka fo inki kilo i menea. A whaingo whio mau viso kakonga kai o ai. I New Zealand. Kele maisi mau mea e mawhai o mawhai. Whalango lango i le tūlanga. O le treaty lea. Por whenga inga whapitoa lea ma a Samoa ma New Zealand. E so sani mai ai. I so se awala tātou te tangi kua temi nei. A whaua wai peka ko mo le mele a e whia New Zealand e ke kalango ni masini. Tau tala no tangata. Tau whawhai ngō fie le whai malanga i o tātou tangata. E kaki e se ia lea whainga le karawhiangai. O le fiu o whakari. Koru wai aso. O whakari se pemika. Ia meise o le sau o le tangata e fie tārsanga mai tua. Ai tau watu. E le me whai masiki. Ia, ale tūlanga lana na al whainga malanga le tāu tele. Mō tātou, tāu mō New Zealand, misele, wano atu whainga whiwhiringa. O le menge o le palaka. So se whainga whiwhiringa. Masani ano whama mawha i tangata. Ia mana tua ia i lato. Ia le paloka. E rima kausanga le umi. E se lona whaiunga. E rima kausanga e whakari ko e suile. Le mea sa e se. Lima kausanga. Le langa. E au ngā tele ia me tupu. A o inai ma whauwhanga. Ia. Ale nai mtawe e yela maisi mtaup. Yeah, no idea. E la maisi mtaupu. Leo o whalongot. Peo o lea e whoringa mai o lea tau te nona o te tali atuai. Ne la au tau mwhai atu popo. O le tasi le mea ia mana tua pēr. O le mele na sao mai e whenga malolo i nei. O na wholawholanga maua e na whai. O le mele lea.
التون تلتيل بين مالو الفاتينو نفرفلا o le mele na laina sa mai tonu o le whapeatu ma ke aku le kongu fai mele ia too bad o pawa o mai ko ia a le ai e mai an fa ma ai ele fai un mai an fa ma e fai ma me aloi me ko fai e lo la tau ale folfolanga sa fai ma le maua lunga tau soifuanga e mai se le tūlanga le tangi mai ale au whaita amarafi ua mo mia se whaaltanga mo lato al matou latu o lano o le sile mea tauna te tilpe e le malo sa matou talanoa atu se kele mo o wala e lo whapilitani there are many ways of skinning a cat e lo fo fa bol na mea tele mo o wala e a fo e fatino e a fo e fatino ai me ngano e fai pa wale mea al fa nga lo te ita ma fo fau ile mea ile metal fai ole memoria ele ai lava se fiona ele fia fai miliona le se fiona ele fi fai miliona e mantua fo e mate mana fo mato fai folfolanga fa pena e paua le mea mako le fai ai mato te iloa fai ngata tele ona fatino ele tupe ai ena ua fai fo folfolanga ale vanga mai sala la audi o kala ngo fa fia mai e ma faia ona la tu faia ona to la wai el malo mal malos ale se le fai ka sui lo le la to fo fo ai follow le me kwai ko fa le milion ko fa le milion kala fa mama avenga ilo tato tu no o a faio ye se kaimir kong wan ngile o si ia usa mo sanga ale fast food kala ale wa le fa loinga a wa nga il fa konunga le ka wa over male iva suka si ele o fa lo mai le ngapa i o la ya pe ale fseri la ala le fenga wa causa fon kasi la le wa Kufa milion. Kufa milion o le asa ngalanga makusinia e ale la vo la wala e fai ai o fia mama mai kufa ku a ko fe me ko ai le ai se ele fica ngoi mili le milion po la ma fifia ele nga fia mili le milion ai nga ke fia fai kau fo se milion me vo le aluale ya alu pi ka ku fa sui yo fa wa o se me maka ngo fiesko i ka ko fa sule le lima ko mama wa ilo voi e se le lima matua e se lima tama e se lima le lima ko mama o e ma kua ngame le ma kua sa vai ma ko plenga mapu ya solama ma fai o le lima ko mama o le lima o le lima ko kangaka o le ai ngoa ai ela le lima nga lima kua e fa susuyo fa e fai ka wai e sa engi mai e vo ile ma
Ona la tele tanga te si fai al mela. O isi fai mai se woki o mililia se milionga. Woki maria. Kai milar ngai fai ya. So kaka kele va pe kaka o le membo ia le o ke fai pai. Wow, kia E la o fa malo ku ia la au di mamao langa vai. Vai mali le fefe. Ko sui lo fa iunga. Mari. Ko sui fa iunga. A mai le milionga i mo kaka la fa soi. Nga pula le o kaka. Wa le wa pese mai le wa ka va. Pese mai le wa ka va le. O mo kwa fa inga la ko. Na sa on me le fe mai. I le va pe o mo fa nga luka va le lunga o o vai kimu. O le alu lunga le pensi. E la pese mai ka lo langa se lunga pa se so kaka. O me fa pe o le van ka un fai. Ai fa pe fe lang ko pe di mo kaka. Ka sia le wa. Ko ko le milionga ku fa. Ai ku longa Polokeki. Ka si wana fa pe o de ka poko e fkala. Ku nga polokeki. Mari. E kele me e avo e kaukusi. Ai kele lo fo pe mo pe yo pe le wa e mai fo. Onga fai fo le onga. Ale o ma ko fa ya. Or ka yo le ko ngai. Lango le ku fo milionga kala. Mari. Ku fa ngai lo. E Mari. ku nga e fo komikio e fai kau le fai kau le milionga. Se mili e kufa a vaku se milionga a vaku pepe paka isala. Ia. A vaku lola ya fongo le ako a wai umange. Se ingofu mo morko inga mili le ole milionga a molonga mili. Fa ka fai kau a umanga fai le ko inga le ngofu le poku aku. Ile sko inga ko le sko inga. A kolol me asu umanga mili ako. Ia whaka au mai lo le kofa. A pauhala le mea e kaua. Vai le au vaenga le le luma. Le ngofo i pōlaunga. I mili e kamanga le milionga ma ka apea kua ya. Au kamanga e lako avo. Mo meo korengi ngai fai. Kwa kolenga ia ia mo kamai lima ia kamai lima ia mil kupe kolu le lima kua malesi lima kolu la le faingo o kamai lima mil kupe ia le langa ia wa ole wo fa no ka fia milia se milion ka le yoki le lo pe ko mo wa ma sa so fa popo se ko inga il mali no we la tam se ko fa sui a ko me Mari. ka singa me fo ka u so fo ale kulanga fo